Noi siamo qui per compiere un atto dovuto per portare giù dalla croce il Signore attraverso su scravamentu, arregodendusì ca ariseru furiat sa Giòbia Santa. A mengianu, in sa catedrali de Casteddu, Munsegnori at fatu sa missa, at beneditu is ollus santus chi arribant in totu is crèsias de sa diòcesi, Impari cun is predis, poita a mengianu s'est arregodau su chi Gesu Cristu at fatu in s'ùrtima cena, su corpus susu in su pani e su sànguni suu in su binu, la sacra cena, però at istituiu fintzas su sacerdòtziu e quindi ariseru a mengianu s'est arregodau e at fatu su nòmini miu puru, Poita deu ocannu fatzu sessant'annus di sacerdozio, sessant'anni, eh? Al tre di luglio nella pagina del su scravamentu c'è scritto per chi volesse sapere la mia carta d'identità, otantacinc'annus, e poi predi de su millinoixentussessantasesi, su tresi de mesi argiolas benidori, giai de sessant'annus, gratzias a Deus. E ariseru a merì eus arregodau s'istitutzioni de sa de sa comunioni de s'Eucaristia e candu dd'eus allogau a su Sinniori po fai sa comunioni oi, poita sa missa ni oi e ni crasi si podit fai, poita sa missa est unica in custas tres dis, giòbia, cenàbara, sàbudu santu e la veglia pasquale, una dì sceti chi si fait una missa sceti in su tridu chi si narat pasquali. Ebbeni, ariseru a merì eus cantau propriu po si ponni in sintonia e su chi 'osatri agatais in sa pagini de sa cobertina, no de Custa, a sa fini, agatais cussu chi est scritu a mannu a mannu po ddu biri, perché avevo paura che si facesse buio e non si non si potesse leggere, invece la copertina si può leggere e adesso noi cantiamo questo che sempre cantiamo in parrocchia. Ti adoru in rendimentu de xelu bivu pani o sacramentu de xelu bivu pani o sacramentu siat po sempiri alabau Su Rei nostu Gesù sacramentau, Su Rei nostu Gesù sacramentau. Ariseru a mengianu sia su Papa che su Vescovu Ant fatu custa festa bella e a merì si funt postus su deventali, siat Papa Leone che s'arcivescovu nostu, si funt postus su deventali, ca Gesu Cristu puru prima 'e sciacuai is peis a is apostolus s'est postu su deventali. Po nai ca nosu seus sa cresia de su deventali, de genti chi pentzat a chini tenit abisongiu, ddis ant Gesu Cristu at sciacuau is peis a is apostolus, Santu Pedru dd'at nau, no, no, tui a mei is peis non mi ddus sciacuas. E Gesu Cristu dd'at nau, là chi non ti sciacu is peis tui no as a tenni postu cun mei in sa vida eterna. E intzandus faimi su bagnu totu, dd'at nau Santu Pedru, sciacuami totu, manus e peis, totu, eh. Custu po nai, nosu puru eus bòfiu fai custu merì su scravamentu, pentzendi ca seus sa crèsia de su deventali e quindi apu preparau deu sa possibilidadi chi caliancunu de is presentis potzat fai una pitica oferta po una famìllia chi est in s'abisòngiu e a unu certu puntu candu si fait unu càntidu longu chi depeus fai at a passai una persona chi teneis sa possibilidadi de agiudai donai una manu. Eh? Va bene. Cumenti bieis, po fai su scravamentu antigu nci funt is personàgius de su presepi etotu, eh! Nc'est Nicodemu, eh, su chi est a pianu terra, poi c'est Giuseppe d'Arimatea, Nicodemu chi est acanta a sinistra de sa gruxi, poi Giuseppe d'Arimatea e poi Giuanni, Giuanni s'Evangelistu, eh, Giuanni s'Evangelistu. Chi furiat acanta de Nosta Sennora, poita Nosta Sennora puru, gràtzias a Deus, furiat acanta 'e sa gruxi de Gesù Cristu. Quindi eccu is personàgius chi no depint mai mancai, impari cun Maria Maddalena, chi est sa primu de nois de is fèminas, chi no at lassau mai a Gesù Cristu, est sempri abarrada acanta sua, e poi is tres Marias, eh. Dogniuna tenit un'incàrrigu particolari, poita po fai custu scravamentu eis intèndiu eis intèndiu cumenti meda bortas sonant su sonu de sa matraca, eh! Quindi est unu strumentu chi in sa Cida Santa ci depit essi. Poi una canna, una canna po fai po arregordai ca Gesù Cristu est istètiu Acracaxau de is sordaus cun custa canna in sa corona de spina chi portàt e sul capo, proprio a divertimento mentre gli sputavano pure addosso, eh, acracaxau. Poi c'è ancora un'atru strumentu, cussu moi dd'allogas ca non srebit prus e pigas s'atru ca candu at nau tengu sidi e dd'ant portau una spongia prena de axedu, di aceto. Eccolo lì, e l'hanno presentata a Gesù Cristo, però issu no teniat sidi de cosa 'e bufai, teniat sidi de de salvai a nosu ca si 'oliat beni, ca no nc'est amori prus mannu de unu chi donat sa vida cumenti at fatu issu in sa gruxi po nosu. Quindi sa matraca, sa canna, sa corona de spinas, nosu dd'eus pigada po ocannu de spina 'e Cristi de de delle nostre campagne, eh! Quindi la corona, poi i tre chiodi, i tre chiodi, e poi adesso sentirete Gesù Cristo è stato crocifisso a sa linna, eh, sa gruxi fut una gruxi de linna, ecco, chi issu at portau nella via crucis, ecco, e poi immoi Acanta de Nosta Sennora si ponint is cantoris ca si faint intendi e chini est Nosta Sennora chi est inguni, ita ddui fiat ita ddui fiat innias e e Santa Maria de is seti doloris ca nosu cussu velu nieddu non si ndi ddu podeus pigai si no sa mengianu de Pasca candu at a fai s'incontru cun Gesù Cristu arresuscitau e quindi is cantoris immoi si cantant unu cantidu chi agatais in sa pagini in sa pagini binti del librettino, chi ha il librettino a pagina 20 il canto che adesso i cantori cantano questi dei Sonus de Canna di Assemini che cantano per noi presentandoci la figura della Madonna a a pei de sa de sa gruxi de Gesù Cristu eh. si fit ladiu. O quam tristis et afflicta. Fuit illa benedicta Mater unigeniti. Moritur. Moi eus ascurtau cumenti Maria Santissima furiat acanta 'e sa gruxi in pei, propriu a una parti impari cun Giovanni e Gesù Cristu furiat incravau in gruxi. E issa si narat a nosu calancuna cosa, deu in su libureddu cun calma, 'osatri si ddu podeis ligi in domu, non nc'est problema. E ita si narat custu merì prima de su scravamentu de Gesù Cristu Nosta Sennora. In sa pagina catodixi, po chini portat su libureddu, ca gei scieis cantai custa cosa bella impari cun mei. Is seti doloris de Maria. Nosu dd'eus presentada e issa si narat a nosu immoi, Po fillu meu ispirau a manos de su rigori, Seti ispadas de dolori su coro m'ant trapassau. Truncau portu su coru su petu portu freciau. De pustis chi nd'at pigau su riccu miu tesoru, cun tanti pena ignoru. Cumenti m'est ammancau Seti spadas de dolore Su coru m'ant trapassau. Se poi andiamo avanti troviamo ancora la Madonna che ci canta il suo dolore, is atìtidus de Nosta Sennora che stanno in pagina sedici. Fillus chi boleis formai de lagrimas dus arrius Is cruelis doloris mius unu pagu cuntemplai. Is crudelis doloris mius unu pagu cuntemplai. Bosatrus poi Candu teneis pagu pagu tempus e 'oleis biri e torrai a custus cantidus, ddus podeis agatai in su libureddu de su Scravamentu, chi poi ddu est ancora in sa pagina dexiotu, Nosta Sennora de is Seti Doloris, sendi mortu cun rigori su coru de s'anima mia, no mi nareis prus Maria, ma Mamma de is Doloris. E li trovate. Poi c'è anche in sa pagina dixiannoi sa Veronica, issa puru cun su su donu de de is gocius, si podit cantai custu de sa Veronica e poi cumenti eis intendiu meda beni su cantidu chi ant giai fatu candu ant presentau a a Nostra Sennora in su Stabat Mater. Eccu custu est sa presentatzioni de totu su chi est necessàriu po fai custu scravamentu antigu, eh, custu scravamentu antigu siunesu, eh. E immoi arregodeus, si poneus propriu a pentzai a is tres de a merì de sa primu cenabara santa dì de sa storia, A is tres di a merì, candu Gesù Cristu at nau ca teniat sidi, eus biu ita dd'ant postu a sa gruxi, una spongia prena di axedu, ma Gesù Cristu no fiat cussu su sidi chi teniat, teniat sidi de nosu, eh! E poi, passau pagu pagu unu momentu sceti, at chinau sa conca cumenti dda bieus in su Gesù Cristu crucifissau, cumenti dda bieus, eccu bieis, issu subitu a pustis at acabau de bivi in custa terra, narat sa Sagrada Scritura, emisit spiritum. Custu est pagu pagu de totu cussu arrumoriu mannu chi s'est intendiu candu est mortu Gesu Cristu, ca nc'est stetiu terremotu e su soli s'est oscurau, sa luna e totu, e nosu dd'eus pòfiu ascutai diaici, e quindi A pustis mortu Gesu Gesu Cristu in gruxi ddu saludaus cumenti est in sa pagini unu de su libureddu e 'osatri puru fei cumpangia a mei e a sa genti chi connoscit custu cantidu de ddu cantai po duas bortas saludendi a su Gesu Cristu gruxifissau. Ti saludu o Gruxi Santa Ch'as portau su Redentori Gloria, onori e laudi cantada Dogna lingua e dogna coru Ti saludu o Gruxi Santa Ch'as portau su Redentori Gloria, onori e laudi cantada Dogna lingua e dogna coru. E immoi unu de nosu, Antonellu, su cantidu de dogna peccadori salvau de Gesu Cristu crucifissau in sa pagini dus, est una poesia bella chi babbais, ajajus e nonnois nostus narant sa cenabara santa e su sabudu a peis de sa gruxi de Gesu Cristu crucifissau. M'est praxiu meda cussu cumenti ddu faint a su centru de sa Sardigna, no est in campidanesu cosa nosta. Ave, lignu sagradu, arburi santa, in su celesti giardinu ses prantada, ave de paradisu ricca planta, luxenti stella de xelu dorada, ave chi ses sublimi e ricca tanta de bella grana regia, fini, ornada. E ses potenti cun sa vida pura de fai paxi Deus cun sa criatura. Arpa chi xelu e terra as allirgadu cun sa boxi sonora de alligria, stendardu aundi restat incravadu s'unicu fillu de Deus e de Maria. Cun tres obilus de ferru aciarxadu pro mostrare prus bella s'armonia, dai-nos consolu in custa notte oscura, arburi santa, celestiali e pura. O crux, ave, spes unica, sublimada, in terra ingenugadu ti adoro, de Cristus Redentori tanti amada, hoc passionis tempore, De totu coru e su totu is cosas istimada, su chi ti pregu est riccu tesoru, chi in custa notti de dolori nos sias in totu cantus in favori. No isceti po nosu, ma po totu su mundu, pentzendi fintzes a logus acantu bombas, dronis e bruvura abruxendi est distrugendi s'umanidadi, fradis nostus e sorris nostas. Po cussu domandaus perdonu a su Signori, in sa pagini numuru tresi totu podeus cantai a su mancu una strofa, a mei m'iat a praxi a ddas cantai totu, ma cras a mengianu intzandus seus ancora innoi, eh, quindi cantaus sceti una strofa de su perdonu. Perdonu Deus meu, cunfesso apo peccadu, cuntritu e umiliadu pedo piedade. Cuntritu e umiliadu pedo piedade. Eterna bonidade. bontade, soberana clementzia, a sa bosta presentzia sa culpa purro. A sa bostra presentzia sa culpa purro. Con questi canti abbiamo dato inizio a su scravamentu, però essendo un momento anche di liturgia, allora siamo a pagina 4 per poter iniziare così come quando andiamo in chiesa per la messa. In nomine, in nomini de su Babbu e de su Fillu e de su Spiritu Santu. Amen. Su Signori siat cun bosatrus. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo, perché con la tua santa croce hai redento il mondo. E come abbiamo cantato per tutta la Quaresima alla Via Crucis, salutando anche ad ogni stazione la Vergine Maria, lo vogliamo fare iniziando ufficialmente su Scravamentu anche adesso. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. E podeis imoi torrai a setzi. In sa pagina cincu deu apu circau de lassai totu su chi est necessariu po fai su scravamentu e quindi chi teneis chi teneis atentzioni ddu podeis ligi po conti 'osatrus poita ca abarrat custu custu documentu uficiali chi est in sa pagina cincu i acabat Cun totu cussu chi eus nau e fatu giai, fintzas cun is nòminis de chini funt presentis innoi cun sacrificiu, poita ddu faint e ddu faint cun sacrificiu. 'Osatri eis assistiu cumenti funt benius pròpriu giai a su momentu, poita tenint atra cosa 'e fai puru in domu, eh, e quindi funt benius e deu ddus arringratziu meda. In custu libureddu apu ringratziau a Deus po issus ca si funt postus disponibilis E ddus arringratziu de fronti a totus custu merì de fronti a Gesù Cristu crucifissau. In sa pagina ses, is ùrtimas tres arrigas, cumentzat sa predica mia, chi apu scritu po chi si dda ligiais 'osatri puru, deu acinnu calancuna cosa in modu chi poi si possat agiudai po cumentzai su scravamentu de Gesù Cristu, sa sa prucessioni chi eus a fai, ca innoi in Seuni durat una pariga 'e minutus, ca sa 'iddixedda est pitica, e de Gesù Cristu mortu, e poi eventualmenti prima de si nd'andai de cresia a ddu saludai e mancai cun d'unu basidu po su beni chi s'at bofiu Gesù Cristu. Custu est Gesù Cristu, ecce homo. Custu, mirai, est su Fillu de Deus, chi at salvau a tanti genti, ma no at ascutau a chini ddi naràt, Chi tui ses Deus, e poita immoi non ndi calas de cussa gruxi? E nosu, in custa cenàbara santa dì, Ddu castiaus atentamenti, ca in vida Gesù Cristu iat puru nau, E deu, candu ap'essi apicau in atu, 'oliat nai candu fut aici, in gruxi, in sa gruxi, ap'a bolli a totus acanta mia, cumenti a nosu acanta sua custu merì, po ddus salvai de su pecau e po ddus torrai a fai che fillus adotaus po Deus Babbai totu poderosu e sempri misericordiosu de is santus celus. Su Rei nostu Gesù Cristu fut apicau in cussa gruxi 'e linna, coronau de una corona diversa de cussa de is urreis de custa terra. E sa sua, una corona de spinas acracaxada po si spassiai de is sordaus chi ddu spudànt puru in faci prima 'e nci nci atziai a sa Gruxi Santa in su montixeddu de su Ciorbeddu Mau, in su Calvàriu. Su Signori iat fatu sa bia de sa gruxi, la via crucis, arruendu asuta 'e cussa linna pesanti po totu is pecaus de s'universu po tresi botas. In mesu de tanti genti curiosa at incontrau a sa mamai sua, Maria Santissima, a is feminas in prantu, ma a Simoni de Cirene puru at incontrau, chi dd'iat agiudau a portai cussa gruxi pesanti. E nosu, mirai, e innui furemus, nosu, dove eravamo noi? Si seus agataus totus impari po ddi segai su sidi meda chi issu teniat gruxifissau e spasimendi, aporrendiddi una spongia aciupada cun mirra i axedu. Ma Gesù Cristu teniat sidi de nosu, de is pecaus nostus, ca fut in cussa gruxi santa prontu a si liberai, a si salvai de unu totu. E candu s'est dromiu in cussa gruxi 'e linna po nosu benedita, dd'eus adorau. Adoramus te, Criste, et benedicimus tibi, poita de apitzu de cussa santa gruxi tui as arredimiu su mundu, i a pustis di ai cumpriu totu sa pregadoria a su Babbu Eternu, in manus tuas, a is manus tuas deu immoi seu aporrendudì su spiridu miu. E nosu, beni sciacuaus i arredentus de su pretziosissimu de su sanguni suu pretziosissimu citius, torrendiddi gratzias po sempiri fra pagu si nd'eus a istrantaxai puru po patiri arredentus e liberaus de dogna pecau mau in totu su mundu po nai in bera testimonia nosu annuntziaus sa moti tua o Signori nostu Gesù Cristu naraus in craru i a forti a totus ca tui sesi arresuscitau e ca seus in s'abetu o Gesù Cristu Srabadori de sa bennida tua a fine mundu. Sigu a ispiegai cumenti si fait su scravamentu e andendu a sa pagini otu agatais totu su schema de sa predica partendu de sa primu pagini de sa Sagrada Scritura, de su liburu de sa Genesi candu s'omini fait su pecau e Deus ddu pedronat e a sa fini poi però a su tzrepenti mau ddi narat a su dimoniu at a benni una femina e su fillu de custa femina t'at a strecai e E is profetas in s'Antigu Testamentu de sa Bibbia ant sempri aspetau bisendi custu momentu de sa salvesa chi est arribbau candu Maria Santissima at nau a s'Arcangiulu Gabrielli, Si, deu seu pronta a fai sa mamai su chi mi nat su Signori de fai, seu prontissima. E Maria in cussu momentu Verbum caro fattum est, Gesù Cristu est diventau carne nelle in is intragnas de Maria in cussu momentu, est cresciu cun tanti dificoltadis de una familia pobera a Nazaret a trint'annus, Santu 'Anni Battista, su chi seu nendi-si-ddu in pagus fueddus, dd'agatais totu spiegau beni in su schema de sa predica mia chi poi agatais in su libureddu. E sa passioni Gesù Cristu est sempri prenu prenu de misericòdria. Nosu cristianus depeus testimongiai a totus ca sa tumba de Gesù Cristu est isbuida. Pasca 'olit nai pròpiu cussu, ca sa tumba de Gesù Cristu est isbuida. E immoi procedeus, caminaus cumenti si fait custu scravamentu de Gesù Cristu. Nicodemu e Giuseppe Arimateu cumentzant a pigai postu in sa scalla, atziendi a pitzus po podi cumentzai a biri su de fai. Giuanni Evangelistu si ponit a pei de sa gruxi acanta 'e sa scala, inguni, poita depit pigai su chi ddi 'onant cussu duus po primu, sa corona de spina, cumenti eus nau a prima sa corona de spinas. Eccu. Giuanni dda pigat dda donat a Maria Maddalena, a Maria Maddalena, chi andat a bellu a bellu sentz'e curri, a bellu a bellu, acanta 'e Nosta Sennora po si dda mostai custa corona, però po dda biri beni dda mostat a nosu puru, dda mostat a nosu puru Maria Maddalena, eh, sa corona de Gesù Cristu, e poi dda ponit a pei de Nosta Sennora, dda lassat a pei de Nosta Sennora sa corona, e torrendi a donai sa pallinedda a Giuanni s'Evangelistu. Poi Giuseppe Arimateu cun cun s'atru chi furiant andaus po domandai de ndi calai su corpus de Gesù Cristu de sa gruxi, a bellu a bellu nd'ant 'ogau is obillus e immoi ndi cunsegnant unu a Giuanni Evangelistu, un'obillu, e Giuanni ddu ammostat a sa mama de Gesù Cristu e ddu 'onat a una de is Marias. Dda 'onat a una de is Marias po dda fai biri beni a Nosta Sennora e poi dd'ammostat a nosu, ca cussus obillus no funt acious de nudda, cumenti ddus usant in is oficinas, no funt acious de nudda, funt obillus chi nci funt intraus in sa carri, in is manus e in is peis de Gesù Cristu. Eccu, Giuanni est prontu po s'atru obillu e. Chi Giusepi Arimateu impari cun s'atru ddi 'onant a bellu a bellu, Giuanni ddu cunsegnat però a sa femina, a sa Maria, Maria comente is atras ddu fait biri a sa Madonna cun s'obillu e a nosu puru, e a nosu puru, labai chi un'obillu est, no est una, est meda profundu chi at veramenti passau la carne del Signore. E poi immoi a bellu a bellu S'atru obillu. Giuanni s'Evangelistu est totu preocupau chi Nosta Sinnora potzat biri beni s'obillu, ma sa Maria si dd'ammostat de prus, poi ddu fait biri a nosu e ddu ponit a peis de Nosta Sennora. Eccu, a bellu a bellu immoi Gesu Cristu benit potau abasciau de sa gruxi. E postu cun s'òpera de totu is tres chi ddu depint pigai, siat Nicodemu che Giuseppe Arimateu, impari cun Giuanni s'Evangelistu, pigant fintzes su lantzoru cun totu, si portant a s'altari e deponint a Gesù Cristu in s'altari nostu po ddu preparai beni, po ddu preparai beni. In sa letera po ddu portai in prucessioni. Fatu totu custu candu cussus chi ant fatu su scravamentu de Gesù Cristu torrant a is postus insoru e Giuanni s'Evangelistu puru si ponit acanta 'e sa gruxi, acanta a pei de sa gruxi, is feminas a su propriu acanta 'e Nosta Sennora, impari cun Maria Maddalena, ecco, Totus si depeis fai biri ca eis partecipau a custu ritu de su scravamentu de su Signori. A bosatrus i a totu is presentis chi funt benius fintzes de lontanu e, cumenti est scritu in sa predica mia in sa pagina noi, s'auguriu de Pasca su prus bellu. Pax vobis, custu iat nau Gesù Cristu, nosu ddu naraus in latinu, però in sardu est sa paxi siat cun totu bosatrus, pax vobis, paxi a totu bosatrus, su saludu miu po totu su mundu in custa Pasca, ca depeus essiri totus edificadori de paxi, ddu est scritu in su Vangeliu segundu Mateu, in su capitulu cincu in su versetu de noi, in su mundu totu trumbullau di oi, sparau i a fragu 'e bruvura e totu droni maus, oi puru su prantu de fradis e sorris de notzentis est meda meda. Fatzeus scopiai diaderus sa paxi santa de Gesù Cristu arresuscitau in su mundu, ca no teneus prus lambrigas po prangi, ma sigurus, mirai, fradis e sorris carus, Sigurus ca una lambriga chi callat de una mamma chi in sa gherra bit fillus suus totu e is otu fillus motus umpari cun issa, ca una lambriga atraversada de unu raju de soli de Deus, cussa lambriga S'iat a incumentzai a fai biri a nosu s'arcobalenu, su xricchenu e, po sa paxi suspirada chi totu 'olleus in su mundu, in custa Pasca Manna puru, e intzandu s'auguriu miu est custu, bonas Pascas a totus, cun s'arresuscitu de Gesù Cristu, chi immoi ligeus totus impari, ca est un'innu cumpostu tempus fait de dus grandus amigus mius, unu est giai in celu cun Gesù Cristu e cun su Babbu Eternu, su chi at cumpostu custu innu de sa pagini chi benit a pustis e de sa pagini chi benit iat essi sa pagini dexi e Luciu Spiga, unu grandu amigu miu at fatu custu custa opera chi est stetia rapresentada fintzas in Casteddu in is gradinus de is Santi Martiri Giorgio e Caterina, s'opera de Gesù Cristu arrisuscitau cumposta de Luciu Spiga e de Mauru e de Marcu Pibiri chi est s'organista de su matrimoniu Cereginu, Marcu Pibiri, issu at fatu sa musica, ma nosu s'italianu ddu lassaus a perdi ca cumprendeus puru su sardu e acabaus propriu cun custu innu a sa fini eus a cantai fintzas s'Alleluia poita in su fratempus Gesù Cristu est prontu e preparau in sa letera po andai impari cun nosu cincu dexi minutus po fai custa prucessioni cumenti si narau e po sonai is campanas ca no si podint sonai a su postu de is campanas eis a intendi unu parigu 'e matracas parit ca ndi portaus set'otu o dexi e quindi gei s'ant a intendi eh va bene tutti insieme pagina dieci a sinistra s'arresuscidu de Gesù Cristu insieme In Betlemme una stella est bessia po annuntziai novidadi manna, po bratzolu canistedd'e canna po totus nasciu est su Messia. Celesti tesoru d'eterna allirghia, dormi vida 'e coru, reposa ninnia. Cresciu dd'ant in buntadi e amori, cussu fillu Giusepi e Maria, gioia, sorrisus, paxi e allirghia, mai pensant a tanti dolori. Una dì Giuda su traitori, a Caifa i a is aterus dd'at cunsinniau, Piladu is manus si nd'est sciacuau, finit in gruxi nostru Signori. Fillus chi boleis formai de lambrigas dus arrius, de morti infami est arresuscitau, a pustis tres dis su Redentori. Perdonu, Cristu, tanti eus peccau, mai prus in vida pena e dolori. Incumentzada est una grandu storia cun s'arresuscitu de Gesù Cristu, sa genti creit in su Maistu, si acant'e Deus bivit in gloria. Gloria a su Signori i a Gesùs su Srabadori, Alleluia! Gloria a Gesùs su Redentori, Alleluia! Gloria a su Signori, Alleluia! Alleluia! Gloria, gloria, gloria. Alleluia! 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 Ripetiamo. Alleluia! Alleluia! minuti per preparare le, la Madonna e per Gesù eh, morto che è già deposto nella lettiga e noi ce l'abbiamo già pronto eh, per portarlo in processione, va bene? Quindi ancora qualche minuto, potete anche sedere e ci mettiamo a camminare subito con lui in capo.